Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia somoioba an·ching Isolni kattana re·bana, Isolni kattarangko an·ching kan·dike, an·ching chanchirimie ra·angtaina. Nike Isol namgipa Isol ong·a. Ua darangni gimaanikoba nikna gita sikja. Indiba pilakni gisik pile re·baaniko gita Jisu Kristoara nikna gita sika. Maina pilak jatrangnan, pilak manderangnan gita Jisu Kristoara ka·saa. Ua ka·saanio darangkoba mikkang nija. Pilak jatrangnan, pilak manderangnan ka·saa. Uni gimin dingtangmancha angni jongada noabirang ba A·chik skarangkoba anga mol·molna gita sika. Hai, an·chingara an·chingni tangengmitingon, an·ching rake dongmitingon, an·chingara nammitingon, an·chingara tanggipa gita Jisu Kristona, tanggipa gita Jisu Kristoko bebe ra·e, an·chingni ku·sikchi ku·rachake, ka·tongo ra·chake, an·chingara uni namnikani gita dake tanggipa gita Jisu Kristo Gitelko an·chingara nichaksona. Maina Isaia odhai 55 pod 6-o agana. Jehovako man·namitingon, na·simang Jehovako am·bo. Uni sepango dongpition, na·simang uo bi·bo. Chong·motan an·ching tangengmitingon, an·ching name dongmitingon, an·ching rakmitingon, an·chingara Kristo Jisu Gitelko man·e, Kristo Jisu Gitelko bebe ra·e, an·chingara an·chingni ku·sikchi ku·rachake ka·tongo bebe ra·e, an·chingara ra·chake, an·chingara janggi tanggiparang ong·na gita nangenga. Iani ja·mano aro salgio bichar ka·gen, salgio bichar ka·ani ja·manosa jokakoba jokjakoba ma·sigen. Na·a Jisuko bebe ra·gija, na·a Jisuni namnikgni gita dakgija, na·a salgiona na·a re·angna ka·dongama? Salgiona sokangna gita na·a ka·dongama? Indake ka·sapae chanchipanabe. Maina 1 Pitor odhai 4. Odhai 4 pod 18-o agana. Toromirangan neng·e dikesa jokena, papirang bao mikkang puagen. Maming saloba bebe ra·gijagiparang salgiona napangna gita man·jawa. Toromirangan neng·e dikesa jokena, papirang bao mikkang puagen. Isolni namnikgni gita dakgijagiparang, Isolni katta gita dakgijagiparang salgiona napangani dongja. Siani ja·manoba. Siani ja·manoba. Uni gimin, an·ching uia aro ma·sia, toromirangan, Kristo Jisu Gitelko bebe ra·giparangan, Kristo Jisu Gitelko bebe ra·e ku·sikchi ku·rachakgiparangan, ka·tongo ra·chakgiparangan, neng·e dikesa jokena, papirangde bao mikkang pu·sranggen ine agana. Papirangni salgini songnokko nikani, naotani dongsrangja ine an·ching nikna aro uina aro ma·sina gita man·a. Na·a siani ja·mano, na·a ningora Kristo Jisu Gitelko da ra·chakkugenma? Na·a Kristo Jisu Gitelko bebe ra·kugenma? Na·a Kristo Jisu Gitelko olakkikugenma? Na·a Kristo Jisu Gitelko mitelkugenma? Nang·ko siani ja·mano, nang·ko gisik ra·ani dongja inesa Ogitrangna odhai 6 pod 5-o agana. Maina siao nang·ko gisik ra·ani dongja, a·nongo nang·ko sawa mitelgen inesa agana. Siani ja·mano na·a Kristo Jisu Gitelko bebe ra·na gita man·ja, ku·sikchi ku·rachakna gita man·ja, ka·tongo ra·chakna gita man·ja. Siani ja·mano na·a Isolko olakkina gita man·ja. Siani ja·mano na·a Isolni namnikgni gita na·a tangna gita man·ja. Siani ja·mano na·a Isolko mitelna gita man·ja. Man·ja. Bang·a manderang agana. siani ja·manosa salgio bichal ka·gen aro bichal ka·ani ja·manosa joka jokjakoba ma·sigen. Indiba indake ong·ja. Kal·sapae ian dakede chanchinabe. Indakede chanchinabe. Maina an·ching da·o tangengmitingon, da·o an·ching rakmitingon, da·o an·ching nammitingon, Kristo Jisu Gitelko bebe ra·e, an·chingni ku·sikchi ku·rachake ka·tongo ra·chake, an·chingara da·on Isolni namnikni gita tange, uni katta gita re·rurae, an·chingara da·on jringjrotni janggiko an·chingara man·na gita nanga. Manderang chanchinaba donga. Da·on jokatako man·ahama ine inaba donga. Maina Sastro agana, Kristo Jisu Gitelko bebe ra·giparang an·tango sakki man·a ine agana. Ua sakkiara maia? Kristo Jisu Gitelko bebe ra·giparangde an·tango sakki man·ana. Ua sakkiara jringjrotni janggiana. An·tangni jokataniko ma·siana. Chong·motan an·tangni jokaniko ma·siana. Ma·sia. Jringjrotni janggiko man·aniko ma·siana. Maina Kristo Jisu Gitelan jringjrotni janggini Gitel ong·a. Kristo Jisu Gitelo jringjrotni janggi donga. Maina agana, Watata odhai 4 pod 12-o, pilakkoba aro sakgipinnoba jokani gri, jechi an·ching jokna gita nanga, uan Jisu Kristo. Jisu Kristoko man·giparangde jringjrotni janggiko man·aha. Jringjrotni janggiko man·a. Maina Kristo Jisu Gitelo jringjrotni janggi donga. Jringjrotni janggi donga. Uni gimin hai an·chingara, an·ching tangengmitingon, an·ching rakengmitingon, an·ching nammitingon, an·chingara Kristo Jisu Gitelo katlapna. Duk ong·ansalo, neng·nikansalo, ba sintiansalo, ba maiba obosta ong·ansalosan, bang·a manderang Jisu Kristoko am·na gita. Indiba an·chingara tangmitingon, rakmitingon, namgijagipa obosta ga·akna skangan, namgijagipa a·selo ong·na skangan, duk mikchi ong·na skangan, norokni wa·alni wariona re·angna skangan, an·chingara tanggipa Gitel Jisu Kristoko man·e an·ching janggi tangna. Tanggipa Gitel Jisu Kristoko an·ching bebe ra·na. Tanggipa Gitel Jisu Kriston an·chingna chilchakgipa aro an·chingna dakchakgipa. Uni giminsa agana, pilak gamgipa aro baljrimgiparang, angona re·babo, aro angona na·simang re·bae neng·takaniko man·tokbo, ine agana. Uni gimin hai an·ching tangmitingon, hai an·ching nammitingon, hai an·ching rakmitingon, an·chingara tanggipa Gitel Jisu Kristona katnapna, tanggipa Gitel Jisu Kristona re·bana. Maina tanggipa Gitel Jisu Kristoan an·chingni katnapram, dal·gipa nokchugipa ong·a. Duk ong·ansalo man·enggipa dakchakani ong·a. Hai an·ching tanggipa Gitel Jisu Kristona katnapna, ine anga angni jongada noabirang aro angni A·chikskarangko anga